Mwa se Marie-Michel, e mo fer enn ti zardin. Mo kit mo table d'hôte zordi, mo vinn dan mo zardin pou mo montre zot ki tou mo bann ti zafer ki mo gagne atraver mo bann zanimo, ki mo servi samem pou mo zardin. Alor, kouma zot trouve zotmem, mo ena inpe bann plant, inpe plizier kiksoz, me mo servi sa osi pou mo lakwizinn dan mo table d'hôte. E atraver lelvaz, plantasion, e mo nouri plizier zanimo, ena anviron 16 a 17 an ki mo fer lelvaz. Me atraver lelvaz ek plantasion, la mem ki mo ena gagn lide enn table d'hôte. Me mo bann plant, tou seki mo servi, mo pa zete. Bann fimie, bann fey, tousala, mo ramas tou. La mo servi samem, nou servi samem pou nou met dan nou bann plant. Mo nouri koson, mo nouri bef, mo nouri mouton, kabri, mo ena poul, mo ena dinn, mo ena plizier zanimo ki mo ti nouri avan. Mintnan, mo ena inpe selman poul. E sa fimie la, mo gard li, mo servi li, mo met li dan mo bann plant. Kouma mo bann zi, mo fer bann zi natirel, se bann sezon. Mo kapav gagn zi anana, zi grenadinn, zi sitronel. Sa mo servi pou mo table d'hôte e mo gagne pou mo lamezon osi. E mo bien kontan lanatir, ki mo okip sa, me mo trouve koumadir si mo inpe strese, tousa, kan mo trap later, mo santi mwa bien epanoui. Anfin, mo pa fer sa tousel. Mo fer sa mwa, enn lafami, enn ti lafami ki fer sa. Kouma mo mari, li kontan fler ek bann plant osi. Me mo bofrer osi, li osi, li kontan plant, li osi, li kontan plante, kontan netwaye. Mo ser osi parey. Epi nou ena bann zanfan osi ki zot tous touse, zot ed nou. Me koumadir sa lide la inn vini atraver enn sousou zerme, kot mo'nn met sa dan later e mo zanfan osi, li osi li'nn met koumsi enn lanbians ek nou. Kan li ti ankor kolez, La Confiance, li'nn aprann plante, aprann elvaz laba, kot li'nn donn nou enn gou pou koumans fer sa. Me azordi, mo tre kontan seki mo fer, parski mo bann plant, kan mo get zot, mo mem mo kontan. Wi, mo trouve get sa bred sousou la, banann. Nou ena laiti, plizier kiksoz ki sa li dan lanatir, li pa demann nanye. Zis ou bizin pase, ou netway li enn tigit, ou met inpe later. Me tousala fer dibien, sa donn nou lasante. Sa ti potaze ki mo ena la, par exanp, si mo dan mo table d'hôte, mo plis mo bann legim, mo pran tou sa bann lapo la, mo mete dan enn ti so, mo amenn li, mo zet ek mo poul, ek mo koson, zot manz sa. Epi mo pran bann ti bout pomdeter ki zerme, mo met li dan later, mo gagn li. Mem mo pa gagn li gro koumsa, me mo gagn li peti peti. Epi seleri, mo fer enn ti semans. Sak fwa kan li pouse, li anfin, li gagn lagrin, mo ramas sa lagrin la, mo resem samem, mo servi. La, mo ena mo ti seleri, bann ti, mo sem ti lake zwayon, mo ena banann, mo banann li mir lor pie mem. Parfwa, enn de rezinn, enn deryer lot, li koumans mir, kouma la lete vini. E mo bann poul, mo gagn mo dizef, mo pa bizin aste dizef pou mo servi. Kan mo anvi manz enn poul osi, mo pa bizin al aste, mo kapav gagn mo poul natirel pou mo manze. Me, epi kan mo lav mo legim, sa delo la, mo aroz mo bann fler, mo ti legim ki mo bizin aroze. Mo ramas delo lapli osi, sa osi mo servi pou nou pa fer gaspiyaz. Epi seki mo'nn dekouver ek later osi, parski toultan kan mo paran ti dir mwa, mo pa ti ankor konpran li, me epi mo'nn konpran li mintnan, parski later, ou kapav strese, ou kapav fatige, me selman kan ou trap li, ou santi ou destrese. Ou santi ou koumsi ou ena enn gou a viv. Epi kan ou plante, kan ou pe fer, kan nou tou lafami pe rezwenn, nou kwi sa ti manze la, nou met sa lor latab, nou trouve koumadir inn fer sa ek enn lamour. Me epi li rasanble. Sakenn fer enn ti zafer, nou koze, nou rakont enn ti zistwar, be sa vinn boukou. Sa koumsi li rasanble lafami. Pou mwa, anfin, seki mo trouve a sa laz ki mo'nn arive la, mo trouv later enn sours extraordiner. Parski kouma oparavan, nou paran osi inn montre nou trap later, ki sa vinn enn gin. Touzour mo paran ti dir mwa, si to nouri enn poul, to kone to pou ena enn dizef pou to manze. Si to nouri enn zanimo kat lapat, enn zour to dan enn dife, to kapav vann li, to gagn sa larzan la san to bizin apros avek personn. To fer enn plant, enn maniok, enn patat, pe inport, to kapav gagn sa kom nouritir pou to servi, mem to pena larzan, to bwar delo, to manz sa. Me azordi, mo trouv lavi inn bien evolie, se tre bien, me selman kot nou, mo trouv ena, koumsi ena enn mank ki dimoun, koumadir, pa pe tro le retourn ver later. Mwa, mo ti kapav konsey zot, retourn ver later, ou gagn enn po, ou plant ou ti finn zerb, ou ena enn ti bout later kot ou, ou met enn plant, demin apre demin, ou kapav gagn li pou ou servi. E mo lavi koumsi, depi mo lanfans, toultan mo kontan lev boner, parski mo mama inn travay lapropriete, mo papa inn travay lapropriete. Alor, touletan, mo'nn leve toultan, mo'nn ed mama pou prepar so manze, prepar papa so dite pou al travay. Be sa inn res mwa enn labitid. Mem zordi, touletan, tou dimoun kapav dir zot fer gras matinal, be mo pa kone ki sa ve dir sa mwa, parski mo bizin leve mo 3 er edmi, 4 er, kot mo bizin fer tou mo bann zafer. Si mo leve 4 er, mo fer tou seki mo bizin okipe andan, mem mo zanfan ti tipti, mo okip tou mo fami andan. Epi mo kapav tom deor, an ete, 5 er mo deor, mo koumans okipe mo zanimo, mo later, mo louvraz, si mo ena pou al travay, mo al travay. Me la, kan mo pena pou al travay, me tout lazourne mo res enn mouvman ki mo fer kiksoz. Me selman tanto zot kapav riy mwa, tanto kan inn ariv 5 er edmi, mo'nn KO. La mo prepar mo dine, epi mo dine, la mo asize, mo relax, mo get enn tipe televizion, oubien mo lir enn ti zafer koumsa. Atraver ki mo fer bann plant, bann ti legim, mo plant bann pie kouma enn bann ti melanz limon, sitron, begamot, lim, epi mo plant enn tipe zanana pou mo gagne, mo fer bann zi natirel. Nou plant enpe laiti, nou ena maniok, ena enn pie zak osi, nou gagn sa pou nou fer kari kan nou bizin. Epi nou fer enpe sa, epi nou fer enpe fler osi, atraver tousala, se later mem ki donn nou tousala. Atraver later, kouma mo'nn dir zot, mo sonz, li kontan limidite, aroy, violet, kanmem lamant, bann ti finn zerb la. Zot bien kontan limidite, e laiti, tousala. Li kontan limidite. Be isi, nou pa tro ena bizin aroze. Me sa limidite la mem ki mo gagn mo bann plant. Apre sa osi, later la, toultan li gard enn limidite. Me selman, koumadir, pena gran swin pou fer, me detanzaot ou pase, ou get li, ou trouv enn ti fey sek, ou tir li, kan ou gagn ti letan, ou met enn tipe later ar li. Me mo trouve pena gran zafer, pe inport sannla kapav plant enn fouse maniok kot li, pe inport sannla kapav plant de pie sonz kot li, li kapav gagn met dan so dal, oubien li kapav ramas, ramase, li fini gagn ti toufe pou enn lafami, enn ti plan violet, ek enn plan ou kapav gagn pake plan ek sa. E pou sa bann plantasion la, mo pa servi bann prodwi koumsi mo bizin al aste. Mo servi mo fimie, Mo ena kot mo ti ena, mo ti nouri bef, mo'nn ramas so dese, mo'nn ramas so pipi tou, mo'nn met sa dan enn galon, ki mo ankor ena, mo koup li ar delo, mo aroz mo bann plant ek sa, epi mo bred, mo met inpe fimie, kan mo trouv li koumans afebli, mo met inpe fimie, mo met later bien ar li, mo met inpe sa pipi bef la, mo trouv li vinn zoli. Me koumsi dire pena gran zafer pou mo fer. Me samem mo servi pou mo bann plant. Sa ti zistwar ki mo pe rakont zot la, koumsi mo pe dir zot sa, koumsi ena enn lien familial atraver later, pe inport seki travay nou pe fer, si mo bofrer pe fer, lot koste vini donn enn ti koudme, si mo bolom pe fer, lot vini donn enn ti koudme. Kan nou, nou pe fer nou ti travay lezot, lot rantre vini dir enn zafer. Me koumadir, nou rapros nou, nou pa, koumadir, eparpiye. Alor, kan enn pe fer enn ti zafer, koumadir nou tou regroupe pou nou fer nou ti travay later, nou ti travay mason, pe inport. Noumem nou fer nou bann ti zafer. Konsey mo kapav donn zot, etandone mem enn po, mem enn ti kare later, mem nou met li dan bann sak ki, olie nou zet sa bann bal ki sipa diri, pe inport ki vinn ladan, nou met li ladan, mem enn sase dile, nou kapav pers trou ladan, nou met inpe later, nou kapav met enn plant ladan, kanmem enn ti bout lake zwayon, pe inport ki mwa mo trouve, pou nou lanvironnman, nou rekoumans retourn ver later, parski sa pou fer nou dibien.